świętego Jana. Zespół powstał w 1972 roku w ulicy Kątnej pod Martuszowem jako zespół śpiewaczo-obrzędowy Wólczanki. Prowadzony był wówczas przez panią Krystynę Poczek, znaną i cenioną poetkę oraz śpiewaczkę piosenek ludowych. Od roku 1984 zespół Wólczanki wystawiał przygotowane pod kierunkiem pani Krystyny Poczek i pani Elżbiety Wójkowicz, czyli córki pani Krystyny, widowiska o charakterze teatralno-obrzędowym. Zespół prezentował je wielokrotnie na sejmikach w Tarnowskim, Łukowskim oraz Starym Grodzie. Za swoje widowiska zespół otrzymał wiele nagród i wyróżnień, a od 1999 roku zespołem kieruje pani Elżbieta Wójtowicz. W roku 2010 zespół powiększył swój skład i zakres działalności, a także zmienił nazwę na Kalina. W dniu dzisiejszym przed państwem zaprezentuje widowisko pod tytułem Na Świętego Jana. Zapraszam serdecznie. Wigilią wieczór świętego Jona, tam na pagórku z wieczora, tam przy ognisku siedziała matka, a przy niej córka zemdlona. Nie płacz, Karolciu, ty mój oniele, nie jeden jonek na świecie. Chociaż u ciebie przebyło wiele, teraz porzucił, nie wróci. A coś ty się tak mowo rozśpinali? A obiad ugotowaliście? Już kawałek z południa. Oj, tak num się długo zesło przysionie. A łodziec z fronką jest, to tam zostały na ulicy. A no gotowałam pirogów z syrą. Może strzygrzoć. Lepce su do śmietony. Oj, trochę se odpocno, bo się bardzo napracowało. Oj, widzo zej, Wojtuś do nas mój wnunio przyszedł. Oj, widzo, Zosiu, ześ ta nazbierali sporo ziół i kwiatków. Rozalka wszystko pomogła mi zbierać. Już psycha upiedł nawistaliśmy. Oj, przecież widzo, jo jeste przyniosłam łopią. Trzeba go powieścić, niech wyschnie, jak się kumu zrobi krosta, albo jakie inne paskustwo, to się go zaparzy, posmaruje i zaro wszystko zginie. W Wigilię świętego Jona trzeba zbierać, co urosło. Zioła dziś nabierają czarodziejskie mocy. A potem su jak znalazł, jak człowiek zachoruje, albo zwierzęciu co przypadnie. Josty kum sobie listki mianty, do pierogów tyś dodała, na lepszy apetyt. Może mi już będziemy Filip Janowski. Wita, wita, na świętego Jona, panionki wiejówionki. Jonek przyjechał na gniadom koniu, wśród dziewek ją wypatruje, a Karolina na inną łonie, inny ją młodzian piastuje. Ach, koniu, koniu, wracaj do domu, do ciebie nie ma tu siona. Tom na dolinie, gdzie strumyk płynie, tom się koń wody napije. Oj, tak sobie wspominam te młode lata. Babciu, chodziliście na kupało? A pewno zechodziłam. Słuchaliście kwiatu poprocić świątojańsku noc? Ano, sukałam razem ze swoją Jaśką, sukaliśwa. Ale nie znaleźliśwa ani kwiatu paproci, ani szczęścia. Ale jak nazywali się Jan, tylko Wawrzyniec. Mos racu, Wawrzyniec. Ojce nie dały mi być za Jaśka, bo był biedny. Tylko za Wawrzyńca
bo miał pół gruntu, był dużo starszy ode mnie i gdowiec. Babciu, i co, zgodziliście się na to? Nie mogłam się ojcom sprzeciwić, choć kochałam Jaśka i serce mi z bólu pękało. A tyć powiedzcie ją, jak narzeczony Jasiek was porwał. Babciu, tak było naprawdę? Ano było. Tak mu powiedziałam, że musiamy się rozstać. Jasiek mało od rozumu nie łocy. I rozstaliście się? Nie spotkaliśmy się, Biancy. Bo swat z Wawrzyńcą przychodził, ja nigdzie nie chodziłam i dopiero wybrałam się na polanie Łognia w świętojańsku noc. I co się wtedy zdarzyło? Ano Jasiek podjechał na koniu, porwał mnie w pół, posadził przed siebie i popędził na ośle. Krzyczeliście z was porwą? Zaskoczył mnie tam, ale nie krzycałam, bo Jasiek był mi miły. Może i waju babcia pojechaliby w świat, ale ktoś dom znać łotom, co się stało, dziadek złapali wierzchowca i popędzili za nią. Dogonili nas za Prystową Górę. Ja musiałam wrócić z Jaśką i więcej go nie widziałam. O, długo ludzie opowiadali, jaki wstyd zrobiliście rodzinie. Nic złego nie zrobiłam, tylko musiałam wychodzić prędko za Wawrzyńca, żeby się nie rozmyślał. O, bo zostalibyście starą panną. A ty, Hela, gdzieś ta długo była? Wysłaliście mnie do pielenia prosa, to piełam. W południe zbierałam zioła na ugorzej w lesie. Jak się mota wszystkie razem? A Bóg zapłać. Spotkaliśmy się z Helu przy lesie, namówiła mnie, żebym waju odwiedziła. Oj, dobrze, ciotka żeś do nas przysła, dawno żeś u nas nie była. Oj, widzę, że i sporo ziół nazbierałaś. O, mum srebrnik, dobry na żylaki i na rymatys. O, widzę, że mosi cącylyju i chwawnik. Cącylyjo, dobro na różne bóle, jak mnie nachodzą i na kurzajki. Chwawnik to dobry na rany takie, co się nie goju i krwawiu. Nie tylko, na wszystko dobre, jak się napije na paru, to nie mą kolki, nie wzdymą mnie i pochrzyż mnie nie boli. Krwawnik to mą taki zapach, ze kacki i kury, a najbardziej indory za nią przepodają, a i bydło go lubi. Indory tak, indory go lubią, ale bydło to go łomiją. Nieprawda, bydło go bardzo chętnie skubie, tylko ze unzarą odrosto pod zębami. Nie liściotka co go dają, ze kwawnik to odrosto pod zębami. Ach, może i tak, nie będę się z tobą spirać, ale ja swoje wiem. Ale wszystko się w domu przyda, bo to różne dolegliwości na człowieka przychodzą. Siadaj se, Franciszka, koło mnie. Nie widać po tobie zodnych. Wyglądasz jak puncek w maśle. A bo o siebie dbuł. Co dzień se gotuje kaskę na mlecku i ziółka se parzą. Siądę se teraz, poukładam se ziółka, powiózę w pąski, powiecę na chałupie, żeby schły. O, a ty, Hela, widzę, że niewiele ziół przyniosłaś. Może tam, gdzie z Jąbką się spotykałaś. A co się miałam spotykać? No, patrzcie, nazbierałam macierzanki, dziurawca, dziewanny. Do w nich łopoki godały, że gdzie rośnie dziwonna, tam jest bez posagu panna. A i wolały jechać bogatsze struny. Do nas to same łokreski przyjeżdżały. Może ja przez to zostałam starą panną, bo mi się zodol nie podobał. Juśka mówiła, że kwiatkami dziewanne można ze włosy na jasno pomalować. I ja bym tak chciała. Niech cię pan pokruni, a te ci włosy dom takie musi zmieć. Dziwanna, dobro jest ci na wymowo, ale ja im nie zbiru i bez tego jestem gadatliwo. O, ciotka, nie tak jak ja. Mnie to mama od młodych lat racyli dziwonu, po to wszystko, żebym była wygodoną, bo godali. Co to za kobieta, jak nie umi godać? Ale i tak mnie nie przegodzą. O, na pewno cię przegodzą.
mnie do macierzunki na obstykum sobie kwiatusków, bo one bardzo wzmocniają i o na siłach podłupadu. O, od 35 lat, od kiedy jestem wasu synowu podłupodocie i podłupodocie, a wcale tego po was nie widać. Ja wam to nie załuję, macierzunki, stykojcie sobie. Ale dzisiaj to najważniejszy jest dziurawiec, bo to świątojońskie ziele. To lek od 99 chorób. O, i dobry na chorób wątroba, jak człowieka coś gnąbi, spać nie może. To na sychę i trzeba go naparzyć, bo po całych nocach nie śpi. Krąć się na łusko i ja nie mogę spać. Jakbyś miała taki kłopot, jak ja, tyś byś się kręciła. A jaki ty masz kłopot? Weźmy sobie z tego takiego, jak jątek. O, jak łony się rozstaną. Tyle lat Jantek do nas i Heli chodził. Rozstaną się rozstaną. Nie my ich rozdzielumy, ale ja to nawet rada jestem. Bo ontek z naszą ojcem by się nie zgodził. To Jątek z naszym ojcem ma się żenić, czy ze mną? Ale widzę, trzeba razem mieszkać i gospodarzyć. A jaki jest nasz ojciec załudony, nerwowy? Ziąć musi mu zmykać. Co prawda, to prawda. W kogo on się wdął? Wawrzyniec był taki spokojny, a Jotys mam dobry charakter. Ale was, syn, nie. Widzicie, co ja z nią mówię. Jaki on jest niepoczciwy. Przygląda No, tobie tyś nic nie brakuje. Dobraliście się oboje jak w korcu maku. O, wy zawsze my musicie przygodać. Uwaju, to najlepiej by było, żeby Fronek ożonił się do domu. Syn z ojcem się lepiej dogadują i nazwisko by zostało. Macie rację, ciotko. Marysia Frankowa w sam raz się do nas nada. O nie, ja nie chcę taki synowy do domu. U nas żadnej roboty nie nauczono. Wy ją, mamo, wszystkiego nauczycie. Nie będę ją uczyć, bo ty będziesz w domu. W domu swat z Jątką Uśmilką przydu tu lada dnia. A Jątek chłopak w sam raz do nas. A co to się, mamo, stało? Jak nie daliście iść za Jaśka Kuśmirka, a na mnie teraz przymusota za jego brata? W życiu różnie się układo. Jagna była z waju najstarso i należało ją wydać z domu, a trafiały jej się chłopoki majątne. Mogła bez dorobku być gospodyniu całogąbu. Ale ona uparła się iść za Jaśka, a domu Kuśmirków Bida ja spisała i cała rodzina siedziała na kupie. I trzeba z niej było takie brewerie wyprawiać, namoconą postronką od tego odwodzić. Usy se zatykałam, jak ją tato bili. Taki był krzyk i płac. Taką namoconą postronką bardzo boli. Ja tyś się o nią opłakałam. I co, otwieraliście jej drzwi? Jak łocie, łokno, jak łocie drzwi na skobel ząbnu, na unawracała z rąbki. A co? Miała iść do sąsiadów spać? Ja to wiem, co to jest, jak się kocho i nie dadzu za niego wyjść. Żeby Rozalka nie słyszała, powiem w umarze, Jagna była uparto, umalowała się czerwoną buroką, wystroiła i na randko z Jaśką. I czekała tylko 18 lat i bez naszego błogosławieństwa wziął na ślub. Boście jej nie chcieli dać. Przyszły z Jaśką, jak się do ślubu ubrała, widziałam. Wy ręki nie wyciągnęliście. Jagna się rozpłakała i tylko joju pobłogosławiła. Nie wyciągnono, bo by mi ojciec tego nie darował. A tak to już go poprosiłam, żeby dał spokój, nie robił rabonu. Bo chciał kądzić sumarka bić za to, że im do ślubu mieli iść i do ksiądza chciał gnać. Pochwalony Jezus Chrystus, a na wieki wieków. O, sąsiadki do nas idą. No niedawno wróciłam z łąki, po drodze nazbierałam ziół i powiesiłam sobie na chałupie z północy, żeby schły.
Jeszcze miałam szczepior na cebuli przytłuc, ale Kazikowo mnie do bali zniewoliła. No bo już kawą z południa nakupało, trzeba się zmawiać przecią. A mnie Kazikowo ogrona już podagrała, żebym się sykowała. Ale mój Jądrzej to niezadowolony ze Ido. Ha, boi się, żeby cię kto nie porwał, więc nie o ciebie zazdrosny. Ja to jestem sama sobie. Oj, bo to Andrzejowo, to jest te kobita młodo w syku. Kobity, wy se trochę przysiądź, tatu po usta byli, co? Bo zaro będziemy z niewiele kuchni. Tylko trzeba, żeby było co do ogniska wrzucić. Tylko musiał se trochę zostawić o tak na przepasonie. Mówię, wuma, mnie to dziś zupna robota się wytrzymała. Od rana już się sykowało. Choć mój Kazisz to taki nerwowy, ze sum zostaje w domu. Ale Josia go tam nie słuchał. Co roku na kupało chodzą i dziś idą. Jestem sobie wianek uwiją. Coś ty, Kasiko, opolnianki dziś wyjubionki. No wystarczy się o tak, jak pokazywałam, opasać bylicu. Bylica dzisiaj potrzebno. Od straso złe moce i carownice. A jo to dzisiaj krową na rogi założyłam bionki z bylicy, bo to tak łatwo przecią są uroki. Dobrze zrobiłaś, bo jakby ktoś spojrzał paskudnami łocami na wymię, nie urzeknie, a staro babruchowo, jakby spojrzała z tymi starami ślipiami, wymię jak kamień by się stało. O, widzę, ze wasze panionki urwały wszystkiego, co potrzeba. I ruto, o, i bziok mają, i lubcyk. Platuj ta wszystkiego po trochu do każdego wionka, dzieci. A ta to musiła i Jagny najstarsza dziwuska, tako już jak Zosia. Ale Zosia to i ciotka, chociaż młodsza. A no, jakoś nam się tak przytrafiło, że wnuczka urodziła nam się później, niż nasa najmłodsza. Ha, jak wuma się z Pietrem na stare lata chciało swawolić, to wuma się tak przytrafiło. A co ty, ciotka, wiso swawolony? Jej tak się mam bez tego dobrze. Uspokójta się, nieładnie tak przy dziewczynkach opowiadać. A ty, Hera, czego tak smutno jesteś? A z czego mam się cieszyć? Nie śmiał się pytać, ale ludzie go dają ze zjątką już nie chodzite? A takie byliś to narzeczeństwo zakochane. I co się narobiło? A to musi przez to ze grzyloki kozu się zonić jątkowi w sforowanie. O, nie do zonu, płakać nie będziemy. Wy może i nie, ale Hela? Ja też mam swój honor. Niech go żenią z Morgami. Przeć do tej pory grzeloki nie miały nic przeciw tobie. Teraz ją się odmieniło. Odmieniło się, gdy do ich córki już i co wdowiała, zaczął chodzić Bolek z chworów. A co to ma jedno do drugiego? Ano mo, bo Bolek powiedział, że łodzoni się z Juśków wtedy, kiedy Jątek z jego siostrą. Ano wszystko chodziło o to, żeby majątku nie rozdzielać. Bolek to jest dobrze zaplanował, że on będzie gospodarzem z Juszku na swojej ojcowiźnie, a Jątek z Anielką w grzeloku. A i przez to chcą jej zanić na miany. A gdy się zaniu na miany, jeden zawsze oszukany. A to najbardziej będzie Jątek, bo on chłopok szprync, a Anielka nie rozgarnięto. Nie ma co obmawiać, chowała się bez łańcuch. Una do Jątka wcale nie pasuje. Hela to co innego. Urodno, łobrotno, dziewucha, jak to się mówi, do tańca i do różeńca, a i dobra śpiwocka, mówię. Zaraz nicha z mimo patrzeć. Ale już nie będzie patrzeć. Jeszcze nie wiadomo, Hela wionek bije, rzuci na wodę, Jątek wyłowi i nikt ich nie rozdzieli. Nie będzie łowił, bo mu powiedziałam, że z nami koniec. Prosił, żeby tak nie było, umawiał się na kupało. A widzisz, mocno kocho, postawi się ojcu. Powianek skocy i małżeństwo pewne, mówię ci. A może kto inny helionek był, nie? To musi prawda, co słyszałam, że Józek Kuśmierek ma zamiary względem Heli. A co, kiepski chłopak, spokojny, pracowity. To jednego Kuśmierka nie chcieli do Jagny, a teraz drugi wam pasuje za zięcia?
Jednemu pasuje, drugomu nie. Mnie się on nie podoba, bo niecharakterny. Może niecharakterny, ale dobry chłopak. No i przystojny. Włosy mu piękne, faliste. Ignacowa Zośka, jak przestał do nich chodzić, to chciała sobie życie odebrać. A widzi ta zemota z chłopomy. Wieczny kłopot, nie wiadomo, dopiero kocho, już rzuco, nie wiadomo, czego się po nich spodziewać. I oto jestem sama sobie. Ojejku, co tata? O, będzie dysp, tyle kobiet się nas spodziło. Musi na chłopawo się rychtuje. A czego mielibyśmy się nie rychtować? Cały rok się czeka na tu noc. A ty, Fronek, godoj łodyscu, jak tyle siona suchego na łące. Mamo, jeden stuk dostozyliśmy, a resztę obłożyliśmy w kubki. Oj, gdy siano w stogu, człowiek może powiedzieć chwała Bogu. Ale gdy w kopie, jeszcze nie raduj się, chłopie. A jonowe dysce obfite. Na jona czy nie na jona? Jak chłop munko kosi, lada baba dyscu prosi. Jak się jon rozpłace, a Pieter i Paweł rozczuli, mogu popłakiwać do święty Urszuly. Lepiej... Szopta, bój się Boga. Ściona będą wszystko zgniło, nie krac. Lepiej, żeby na świętego jona nie padało, bo to wróży mokre lato i nieurodzaj. E, babciu, słonko ładnie świeci, nie może na dys. Ale mamo, dawajcie jeść, bo zgłodniałam na tej łące. No, gdzie będziesz, Jod? Pójdziesz tutaj do listy, czy tu będziesz siedział z kobietą? A bo tu se koło babci, siundo, to se z kobietami trochę pogodą. No to mos, idź. Dzisiaj mamy pirogi z syrom i z miątu. No i mleko, i mamy śmietano do nich. I mleka ci przyniosą. Mleka ci przyniosą siadłego na popijko. Mos, idź. Począć tu i sąsiadki niech spróbują, czy dobrych ugotowałam. Jedzie wózku i doj, bo może są głodne. No przecież, ze począstując, nie musicie mi zawsze przypominać. O, jak związku to na pewno dobre. Fronek, a czego ojciec jeszcze z łunki nie wraca? A podsłuchiwał jeszcze stuk i musi zagodały się z ojciechą, bo one miały iść na wokoło, a ja szkocyłam bez żyko i przyszedłam na przełaj. Od jutra będziemy się mogli kumpać w wieselu w stawie. Tak, święty Jan wodą oświąci. Jo, chciałam się kumpać w cesi. Tak, było ciepło. Przed joną nie wolno, broń Boże. Gatowu Jagno w zesłym roku coś ciągnąło za włosy do dna, a posła się kumpać 3 dni w cesi. A co wy będzie tak gadać o zesłym roku? To nie słyszeliście, co się wczoraj Wojciechowom dziewuchom przytrafiło? A nie słyszeliśmy. A co takiego to było? Wojciech go dali na łąkach, że utopiec mało nie wciągnął ich do wody. A co one tam robiły? Poszły do ciotki, do Abromowa i wracały późną wieczorą. Zagodali. To musi swy groblu między stawomy. Właśnie, swy groblu między stawomy. No i idu se idu. Raptem woda zabulgotała w stawie. No to te stanone i patrzą, bo księżyc wyrósł za chmur. A tu z wody na groblu wyłazi jakoś taką straszną pokraka. To musi był utopiec. A już one same nie wiedzą, co to było. Franek, ale chyba nic im się nie stało. A może z powrotem zawróciły do ciotki? Stonony jak wryte. A to ta pokraka wyczysała ślepia. Taką oblepioną zielonymi kłakami, wyciągała łapy i koniec nie chciała ich wepnąć do wody. Chyba bym zemdlała ze strachu. Staszka z Baśku tyś się przestraszyły. Nie mogły się z miejsca ruszyć, a no ich tak chciała koniec nie wepnąć. Pochwalony. Franek. Musi opowiadać, co przytrafiło się Wojciechowym dziewuchu. A no opowiadam, oj. No właśnie, mój ty Staś uwieścił z łąki wrócił. Godo, co Staśka Wojciechowa
Nic nie mówi, tylko się junko. O Jezu, to się dopiero przestraszyła. Powinny zjechać do jakiej znachorki, żeby ją tą brądzę, tą przestrach łopciniła. Odpocnij se troski, a potem ją pomożesz przy tej kukle, bo jakoś mu nic nie wychodzi. Nareszcie po świętom Janie uspokoju się ta straszydła i carownice. Oj tak, babciu, i naszyś kabinie wreszcie przez tonu warkoce pliściu dusić, bo co rano mokro, a spara z niej idzie. Franek, to ty nie wiesz, co się robi? Wiso się w stajni lusterko koko były. Jak zmora przyjdzie, zobocy się, sama się wiesie przez trasy i ucieknie, więcej nie powróci. A mówię ci, Franek, to jest święto, prawda? Dzisiejszej nocy będzie spokój ze strasowanym. Trzeba tylko dobre ognisko napolić. I wrzucić do niego dużo bylicy. Niech się z polu zniósł złe moce. Ja to bylicy w koło chałupy napisałam, co by wszelkie zło od dumy odpędzała. Bo mówię wam, mojego jakoby coś opętało. Wcale nie chciał mnie tu puścić, żem się ledwo wyrwała. Widzi ta, że z chłopomem o ta same skaranie boskie. Gawdo ma kopita do rzecy. To musi chłop nie chciał puścić, bo się boją, że mu się skąd w lesie nie umówi. Oj, Franek, w moim wieku ja o chłopów już nie stoję. Ja jednego własnam to. Ale nagubało to zaś się wyśkręcowało. A co? Starym miałam iść? Do ludzi to się trzeba ubrać. Zobaczcie, jako Andrzejowo, Kazikowo wystrojono, a ja to gorsa? O, Andrzejowo to jest zawsze ładnie ubrano. Bo chłop o nich dba, nie tak jak mój. W każdym robocie w polu już zastępuje. No, no, dumą przy dzieciach też mam dużo roboty. A ja tam dzieci nie mam, ale się stroję, żeby się komu spodobać. Bo mówię wuma, mój ciągle chory, a wystąko. Nie mam z niego żadnego pożytku, ani w dzień, ani w nocy. Wianek se wijo i idę na kupało. Kazikowo, do wieczora to jest kawałek. Już czas, kobity, panienki i ty, Hela, musisz dziś wykorzystać świątającką noc. Jak Jantek spróbuje miodu, to jest pójdę. Zosiu, Rozalko, Wojtuś. Leć ta do ogrody, przynieś ta jeszcze trochę żołdy, bo całkom ze słonią zapomnieli, a ciągle jak dziun słabolu, a dzisiaj jak wyschnie, to będzie miała wielką moc. Ach ty Kazikowo, zberźnico ty, bo tam ty przy takich młodych poniątkach opowiadasz, do czego ty Helo namówiasz, wionek to łatwo stracić. W świętojańsku noc wszystko się może zdarzyć. Jak się kocho, to nie ma grzechu. Prawda, Franek? Prawda. Zakochanie nie ma grzechu. Oj, Kazikowo, Kazikowo. Ty to chyba idziesz na kupałę, żeby trochę pogrzyzyć. Kazik pod łupot, to kobieta musi sobie radzić. Już się nie mogę doczekać, kiedy pójdziemy. Ej, w przyrodzie wszystko rośnie, a skipi. Widzę, że i nasem kobitkom się krew burzy. Komu się burzy, to burzy. Mnie to się nie burzy. Ale tak upało, to się idzie pośpiwać, posiedzieć przy ogniu, bo od mocy stają co moc. I żadne choroby się nie będą później cypiać. Uciek w naszym wieku to jest nikt nie słucha. Ja swojemu to zapewniałam, jak mi nie chciał tu puścić. Co? Nie chciał cię puścić? Oj, chyba miał powód, bo ty tylko udajesz taką świątę. Ja wcale nie udaję, ja jestem pobożna, ja się ciągle modlę, ja żadnej kapliczki nie opuszczę, a nie lotu za chłopami tak jak ty. Co? Oj, mówił tak, modli się pod figurą, a mod diabła za skórą. A ty widzę, patrzysz za chłopami, oj, poleciałabyś, aby sobie był tylko amator. Każdy sądzi według siebie. Kazikowo, ale ten wiunek to by się ciotce przydał, a nie tobie.
Niech tam ma łuna panna od urodzenia, ja se drugi ubiję. Nie wolno. A ty, Fronek, już znajotesz szopirogów. Nie puszczasz, dzisiaj za się lubić. Fronek, najotesz szopirogów, to idź do lasu drzewa na ognisko sypować, a nie tu będziesz siedział z kobietami. Mamo, chłopaki beze mnie nasykują. Jak wracałam z łuki, to już się zbierały. Tylko żeby suche gałęzi nazbierały. Ognisko musi się dobrze polić. Babciu, mówiłam ją, jakie mają przynosić. Hej, płynie woda, syrok. Poszedł Jasiek, poszedł do lasa. Poszedł Jasiek, świder, mider, kopenajder, hop, schneider, wielkomider, poszedł do lasa. I wyjął se topór za pasa. I wyjął se świder, mider, kopenajder, hop, schneider, wielkomider, topór za pasa. I łuciun se trzy gałązecki. I łuciun se świder, mider, kopenajder, hop, schneider, wielkomider, trzy gałązecki. Ale ciotko umicie śpiewać, ale fajno się mówi. Jakby komuś zostały uschnięte brzuski z zielonych śpiątek, to takie na ognisko najlepsze. I brzuski chłopoki już przyniosły, ale ktoś do nas idzie, może to moja Marysia? Nie, to Celka przyszła. Uchwalony Jezus Chrystus. Na wieku, dziewczynki, leć ta dojka, my to szałmiu, to zaraz już przywieszła, a wy idź tak drogi. Oj, dobrze Celka, leć do nas dzisiaj bodaj przyszła i do młodych, bo tylko się nie chcą. Bo mamy kozery u pięćbionek i przyszło na kupałę. Dobrze, dobrze. Mówię sobie, co nie ma. Mówię sobie, co nie ma. Hej, płynie woda w dolinie. Słonko zachodzi smutno na świecie, samotny dziewczynie. Słonko zachodzi smutno na świecie, samotny dziewczynie. O, Franek już zaczął świętojańskie śpiewy. A co? Siadaj, Celka, przy nas. Celka, ubij sobie jeszcze drugi wionek. Jeden założysz na głowo, a drugi wrzucisz do wody. Tylko tak rzuć, żeby cię sitowiu się nie zaplątał, bo staro panieństwo pewnie. Łaj, burza jest Celka. Zaś ci za chłopa, bo latka lecu. Łaj, ona jest dobra dziewucha. Trafi i się trafi, jak nie kawaly, to wdowiec. No, Celka, ty chodzisz przez las sów tom roku jagody? Obrodziły, wczoraj nazbierałam pół dzwonka. O, to sów, a godały ze nim ma. A moja teściowo zawsze mnie nakazywały, żebym nigdy nie jadła jagód przy świątą mioną. A ja jadłam, a co, nie wolno ich jeść? No jakby tu powiedzieć, no nie ta z domu się zakazuje. Jagód przed świątą Janą nie powinna jeść tako kobieta, co i dzieciątko umarło, albo go nie donosiła, bo nie mogłoby zostać aniołką. A co, byłoby diabełką? Ja tam w to wcale nie wierzę. We wszystko trzeba wierzyć. Oj, boli, pochwalony. Na wieki. Nawet sumorkowo nakupało się wybrali. A my nie Marysi się wybrało. Przyszłam do Wawrzyńcowy, żeby my jakoś nogo przed zachodem słonka naładowali. No pomusta nie. Oj, boli. Może stanie liście jakoś łopacnie, albo jako Jandza bym napytała Widy. Chodźcie do izby, zanim zajdzie słonecko, to i obym naprawio to kostecko. Oj, boli. Hela, jesteś moją siostrą. I chciałbym, żeby ci się ząbką naprawdę włożyło, bo to mój najlepszy kolega, ale nic o ze to. Nie bardzo, nic z tego. A ty, Celinka, zaśpiewaj tak.
Najświątco, panionko, przycyń ze siozomnu, już my sios przykrzyło być na świecie pomnu. A, babciu, pszczoła mnie ugryzła, na kwiatkach siedziała. Gdzie cię ugryzła? O, tu, palec bardzo boli. Oj, może i nie, jakie żądło. Nie płacę, co cię wyjmie, nic ci nie będzie. Rozalka, to dobrze, że w palec. Jakby cię dziecko ugryzła w nos, to by cię spuchł jak kartofel. Jak ty byś dziś wyglądała, a tu nic ci nie będzie, nie płac. A do kociego jarmaku nie będzie ani znaku, nie przesadzę. Może cebulę przyusta. Dobra, dobra, ja zaraz. Nie płacz, nie płacz, siądź sobie. Nic ci nie będzie. Ja przyniosę ci cebulę i ci przyłożę i ci przejdzie, przejdzie ci. Już mi ulżyło, idziemy na ognisko. O tak. Bo jak idzie ta na ognisko, to weź ta i ciotko Francisco ze sobą. Może na stare lata se co przygrucho? Nie puda. Od młodości nie chodziłam ani na zabawę, ani na kupało. Wolałam lepiej się patrzeć na kuziora niż na kawalina. Nie chcę sto siedzieć, a ba sumurkowu pójdziewa. Posiedziwa przy ognisku, popatrzamy na młodych i przypomniamy sobie, jak to się hulało za młodu przy ognisku. I śpiewało. Jasiu, Jasiu, Jasiulańko, Jasiulańko, przez kodami się odstała, przez kodami się odstała. Kupiłam se dwa wianeckie, bystro woda mi wzięła. Kupiłam se dwa wianeckie, bystro woda mi wziana. Kasiu, Kasiu, Kasiuleńko, Kasiuleńko, nie rozpacuj ty o nie, nie rozpacuj ty o nie. Co tam u mnie dwa wabandzie popłynuły do mnie? Co tam u mnie dwa wabandzie popłynuły po nie? Płynie jadbuć po jeziorze i dopłynąć nie może. A kto się w kąt zakocha, to się rozstać nie może. A kto siowkom zakocho, tam się rozstać nie może. Umie ta tak śpiewać? Nie umimy, musicie nas nauczyć. No nareszcie jesteś, już nie mogę się ciebie docykać. A gdzie mam się śpieszyć? Do wieczora kawałek, wianek, co już mówiłam. Pięknie w nią wyglądasz. Ale musisz se, Marysiu, jeszcze drugi łowić, żebyś miała co wrzucić do wody, a ją co złapać. A jak złapiesz, to ślub w tym roku pewny, mówi. Nie chce mi się drugiego bić. Musisz. Marysiu, tylko tak wrzucaj wionek, aby go woda daleko nie poniosła. Ja i na środek stawu skoczę, żeby tylko Marysia była moja. Fronek, wybrałeś sobie paradną dziwucho i noga pod nią? A jo to kiepskie, brakuje mi czego? A kto tam wie, może ci czego brakuje? Ale to Marysia sprawdzi. Dziś dobra okazja. Ach, Jasikowo, tylko jedno myślisz głupstwa, Godos. Jakie głupstwa? Mnie ty coś się należy od życia. Ty bym chciała trochę szczęścia w życiu doznać. Oj, chłopy dziś będą, to ci się może jakieś szczęście na dwóch nogach trafi. Po szczęście to trzeba dzisiaj iść do lasu o północy i szukać kwiatu paproci. Marysiu, i my musimy dzisiaj iść, żeby nie wiem, co się działo. Fronek, nie chcę się chodzić po lesie i go szukać. I boję się. Przy mnie niczego się nie bój. Jeszcze przez ognisko będzie was szukać, żeby nasza miłość była gorąco aż po grudę. Do tego mnie nie namówisz. Padłabym w środek ognia, poparzyła se. Wstyd na całą okolicę. Nie wyszłabym z domu. Mnie też Jantek prosił.
żebyśmy dzisiaj poszli szukać kwiatu paproci. Idź ta, Hela. Gdy go znajdzie, to nikt was nie rozdzieli. O, już nie jeden chodził szukać i go nie znalazł. Ja byłam tyle razy i nic, a ile strachu przeżyło. Och, bo to strach wielki, jak se przypomną. W lesie ciemnica, rozlegają się przeraźliwie ryki i jąki. Jakieś stracydła się tłuku za tobą i wyjął. I oto słam prosto przed siebie i patrzyłam ci, co nie błyscy, nie bieleje przede mną, a te strusydła małoby głowy nie urwały, mówię. Bo dzisiaj to maju jestem ogromny moc, ale nareszcie dzisiaj się słońce stracił i przepadł. Świętojańską noc to i Maro z tamtego świata mocno spotkać. Opowiadały, że jednego chłopoka chciała wciągnąć do grobu. Naprawdę tak było? Ano było. Dziewczyna odebrała sobie życie, bo ją narzecony zdradził i jej biedna dusza błąkała się po świecie. Hela, zaśpiwaj ją o to. Ty dziewczyno smutnej doli, czego szukasz późno w nocy? Idź spać, dziewczę lube, przecież to już po północy. A ja sama spać nie pójdę, na lubego czekać będę, nim jasna jutrzenka zejdzie. To mój luby do mnie przyjdzie. Mam ja domek bardzo ciasny, może mały, ale własny. Drzewa kwiatów naokoło, komu smutno, mnie wesoło. I ujęła go za rękę, dalej razem postępuje, strach go wokół obejmuje, krzyże widzi, trupa czuje. Puść mnie, dziewczę lubę, nie zabieraj mnie ze sobą. Puść mnie, dziewczę lubę, nie zabieraj mnie do grobu. I co, zabrała go? A ledwo jej się wyrwał. Strach słuchać o takich zdarzeniach. Nie bój się, ja cię nie rzucę. Mój tata to się niczego nie bojeli. Żodny świętojański nocy nie opuścili. Do rana szukali kwiatu paproci. A mój tyz, stary byli i niedołączny, do lasu dojść nie mogli, to bodaj poszli do Olsy, gdzie paproć rosła. I co, znalazł który ten kwiat? Mój ojciec to nie. Mój tyz nie, bo jakoś ją się w życiu nie sykowało. Prawda. I ojca i w młodym wieku drzewo w lesie przytłukło. A no i mama tyz za młodu umarła. I zostało waju kilkoro dzieci. Ale jakoś żeśmy się wychowali. A co to by było, jakby kto znalazł ten kwiat paproci? A to by go obdarzył bogactwo, siłą i mądrością. Mój dziadek opowiadali, że kiedyś młody taki znalazł. Jak mu było? Na razie to mu się sykowało. Zbogacił się ogromnie, miał wielkie powodzenie i poważenie, ale w niedługim czasie odebrał sobie życie. Oj, bo tak to w życiu jest. Każdy tąskni za szczęścią, ale gdy go już znajdzie, to zamia się cieszy. No jeszcze chce czegoś wziąć. Pójta się boga kobity! Czego my tu siedzimy, jeszcze jego dumy! Wstawaj tam! Dziewuchy, rusta się! Bo już słonko nad zachodem! Zanim pójdzie ta kobity, opasta się bylicu. Oj, ja bym z guma posła. Ale mój Pieter jeszcze z łąki nie wrócił i obiadu nie jadł. Dziś o obiad nikt nie stoi. Chłopy pewno tam pod lasem już siedzą i jakąś naliwkę próbują. Och,
Pada jeszcze na ogród. Co z tych powiązał? I szczypiór przytłuko, żeby nie pasał bunki, bo tylko dziś to można robić. Daj spokój, byś gdzieś tu cebulu, aby mógł składać cebulę i cebulę. A ja to o północy przyjdę i zacyrknę wody ze studni, bo podobnież w noc świętego Jana woda przemienia się w wino. No co wy gadacie? Jeśli to by była prawda, to nie jeden by czatował przy studni, że było północku pełne wiadro wina radzieckiego. A ja pójdę i zacyrknę dum swojemu. Może się udobrucho. A jo, to będę do samego rona, żeby na młodych uwozać. Oj, żebyście ich nie upilnowali w świętojańsku noc. Co trzeba, będę widzieć. A ja nad roną to na, za pole se pochodnią do ogniska i obejdę nią zagrodą, to odegną wszystkie złe noce. Z pochodnią można obejść i pola, na lepszy urodzaj. A jo, to kozo jutro rono Jądrzejowi, przegnać bydło po świętojańską łowie. Niech krowy mleko dają i losu zdrowe cieluńska. My jesteśmy już gotowe. Idź tam, panianki. A my już za Wuma, bo noc gdzieś tako krótko. Dziewuski, idź tam, tylko nie oglądaj ta się na słonko. A cego? Taki ładny jest nad zachodą. W Wigiliu świętego Jona słońce zachodzi 3 razy. Naprawdę? A 3 razy? Tak bym chciała zobaczyć. Lepiej tego nie widzieć. Mama mnie zawsze nakazywała, jak rwało mnie rozprzesznie w Wigilii świętego Jona, żebym się odwróciła w drugą stronę i ani razu nie obejrzała się na zachód. Oj, bodowni powiadały, że jak kto zobaczył te 3 zachody słońca, to w niedługom czasie umarł. To nie będziemy wcale patrzeć w tamtą stronę. Nie przejmuj ta się. Nie wiadomo, co by komu się tak zdarzyło. Oj, to przeczekam, to wam możecie się przekonać. Ja? Ja to nie, jestem życie miłe. Oj, idźmy już czas. Idźmy już na kupało, żeby się rodziło w polu. Na łące, bo Boże. Żeby głodne było, żeby się szczęściło. Idziemy na kupało. I niechaj kwiat powróci, zakwitnie nam zjantką tej nocy. Oj, jonie zielony, padają liście na wszystkie struny. Padają liście na wszystkie struny. Oj, jonie zielony, przysłają spora sukoj sezony. Przysłają spora sezony. Zespół Kalina wystąpi przed Państwem. Prosimy jeszcze o odsłonięcie kurtyny. Proszę pana dyrektora Józefa Leśniaka o wręczenie konkursu. Prosimy cały zespół na scenę. Jak widzicie Państwo, zespół pokoleniowy i młodsze osoby i starsze osoby w pięknych strojach. Pani kierownik Elżbieta Wójtowicz, kierownik zespołu Kalina. Jak będziecie kochani jechać z Lublina do Warszawy, to zaraz pod Lublinem to oni tam śpiewają i wiją wianki i tam kupały. Zapraszamy jutro do Wólki Kąpnej na sezonie. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo. Śpiewajcie, grajcie.